La porte claqua avec une violence qui fit trembler les murs de la petite maison andalouse. « Tu m'as menti, Coralie » hurlai-je, ma voix se brisant comme du verre sous l'impact de la trahison. Et là, dans l'ombre du salon, son père se leva lentement, ses yeux noirs me transperçant comme une lame invisible. « Je m'appelle Sandrine, et tout avait commencé par un voyage innocent vers Séville, la ville natale de Coralie. Nous nous étions rencontrés à Paris, dans un café du Marais, où les lumières tamisées et les rires étouffés des amoureux formaient un cocon parfait pour notre histoire naissante. Coralie, avec ses cheveux noirs cascadant comme une rivière d'encre et ses yeux verts qui pétillaient d'une malice espagnole, m'avait capturé dès le premier regard. Elle était venue en France pour étudier l'art, fuyant, disait-elle, l'étroitesse d'esprit de sa famille conservatrice. Moi, graphiste parisienne de 25 ans, j'avais succombé à son accent chantant et à sa passion pour les toiles de Picasso. Notre amour s'était épanoui dans les rues pavées de la capitale, entre baisers volés sous la tour Eiffel et nuits interminables à discuter de nos rêves. Mais Coralie avait un secret. Elle ne m'avait pas tout dit sur son père, cet homme rigide, ancien militaire, qui régnait sur sa famille comme un roi déchu. « Il ne comprendra jamais », m'avait-elle murmuré un soir, levée contre moi dans notre petit appartement. Mais un jour, je lui dirai. Pour nous. J'avais cru en elle, en cette promesse susurrée dans l'intimité. C'est pourquoi, quand elle m'avait proposé de l'accompagner à Séville pour les fêtes de la Semana Santa, j'avais accepté avec enthousiasme. Ce sera notre moment, avait-elle dit, ses lèvres effleurant les miennes. Une chance de guérir les blessures du passé. Le voyage en train depuis Paris avait été un rêve éveillé. Nous avions traversé les paysages changeants de la France et de l'Espagne, nos mains entrelacées, nos rires fusionnant avec le rythme des rails. À notre arrivée à Séville, l'air embaumait l'orange et le jasmin. Coralie m'avait guidée à travers les ruelles étroites du barrio Santa Cruz, où les balcons fleuris et les fontaines murmureuses semblaient sortis d'un tableau impressionniste. « Voici ma ville », avait-elle déclaré, fière et vulnérable à la fois. Nous avions visité la cathédrale, grimpé la Giralda, et dansé au son des guitares flamencas dans un tablao caché. Pourtant, dès les premiers jours, j'avais senti une ombre planer. Coralie évitait les appels de sa famille, prétextant des visites touristiques. « Mon père est occupé avec les processions », expliquait-elle vaguement. Je n'insistais pas, trop heureuse de la voir s'épanouir loin des contraintes parisiennes. Nos soirées étaient magiques, promenades le long du Guadalquivir, dîners de tapas arrosés de sangria, et des nuits passionnées dans notre chambre d'hôtel, où nos corps se fondaient en une harmonie parfaite. « Je t'aime, Sandrine », murmurait-elle, ses doigts traçant des motifs invisibles sur ma peau. Plus que tout. Mais le mensonge couvait. Un après-midi, alors que nous flânions dans El Alcázar, son téléphone sonna. Elle pâlit en voyant le nom s'afficher, « Papa ». Elle répondit en espagnol, sa voix tendue, et raccrocha précipitamment. « Rien d'important », mentit-elle. Je sentis un froid s'insinuer entre nous, mais je chassai le doute. Le soir venu, nous assistâmes à une procession de la Semana Santa. Les pénitents en capirote, les statues de la Vierge portées à bout de bras, l'encens et les chants créaient une atmosphère mystique. Coralie serrait ma main, mais ses yeux étaient ailleurs. C'est le lendemain que tout bascula. Nous avions décidé de visiter la maison familiale de Coralie, une vieille demeure aux murs blanchis à la chaux, nichée dans un quartier populaire. « Ma mère sera ravie de te rencontrer », avait-elle assuré. Mais en arrivant, la porte s'ouvrit sur un homme imposant, aux cheveux grisonnants et au regard dur. Le père de Coralie. Il nous dévisagea, et je vis la panique dans les yeux de ma compagne. « Qu'est-ce qu'elle fait ici ?» tonna-t-il en espagnol, pointant un doigt accusateur vers moi. Coralie balbutia des explications, mais il l'interrompit. « Tu m'as dit que c'était une amie. »« Pas ça. » Le mot « ça » résonna comme une insulte. Je ne comprenais pas tout, mon espagnol étant rudimentaire, mais le ton était clair. Coralie avait menti à sa famille sur la nature de notre relation. Pire, elle avait promis à son père de « rentrer dans le rang » pour éviter un scandale. La trahison me frappa de plein fouet. Comment avait-elle pu? Nous qui partagions tout, ou du moins le croyais-je. La dispute éclata. Coralie tenta de me défendre, mais ses mots étaient faibles, hésitants. Son père,
rouge de colère, invoqua la tradition, la religion, la honte familiale. Tu vas la renvoyer en France, ordonna-t-il. Je me sentis comme une intruse, une étrangère dans ce drame familial. Des larmes coulèrent sur mes joues tandis que je quittais la maison, Coralie me suivant en pleurant. Attends, Sandrine. Ce n'est pas ce que tu crois. Nous nous réfugiâmes dans un café proche, où elle m'expliqua tout. Son père, veuf depuis peu, était un homme brisé par la perte de sa femme. Il avait élevé Coralie dans un carcan conservateur, et apprendre son orientation l'avait terrifiée. J'ai eu peur de le perdre lui aussi, avoua-t-elle, la voix tremblante. Mais je t'aime. Je vais lui dire la vérité. Ces mots étaient sincères, mais la blessure était ouverte. Comment reconstruire la confiance après un tel mensonge? Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Nous errâmes dans Séville, évitant la maison familiale. Coralie appela son père, tentant de le raisonner, mais il restait inflexible. « Reviens seul, ou ne reviens pas », avait-il dit. Je sentais notre amour vaciller sous le poids de cet ultimatum. Pourtant, dans les moments d'intimité, nos baisers étaient plus fervents, comme si nous cherchions à défier le destin. Un soir, sous un ciel étoilé, nous nous assîmes sur les rives du fleuve. « Et si on rentrait à Paris ?» proposai-je. Coralie secoua la tête. « Non. Je dois affronter ça. Pour nous. » Sa détermination m'émut, et nous nous embrassâmes, nos cœurs battant à l'unisson. Mais au fond de moi, je redoutais la suite. Le conflit n'était pas résolu, il ne faisait que commencer. Le soleil se couchait sur Séville, peignant les toits en teintes orangées, quand Coralie décida d'affronter son père une fois pour toutes. Nous marchâmes main dans la main vers la maison familiale, nos pas résonnant sur les pavés irréguliers. Mon cœur cognait comme un tambour de procession, mais je serrais sa main, déterminée à la soutenir. À l'intérieur, l'atmosphère était lourde. Le père de Coralie, assis dans son fauteuil usé, leva les yeux vers nous. « Qu'est-ce que tu fais là avec elle » grogna-t-il en espagnol. Coralie, tremblante mais résolue, répondit en français pour que je comprenne. « Papa, Sandrine n'est plus qu'une amie. Elle est ma compagne. Je l'aime. » Les mots flottèrent dans l'air, chargés d'une vérité longtemps réprimée. Il se leva d'un bond, son visage virant au pourpre. « C'est contre nature. Contre tout ce que ta mère et moi t'avons enseigné, hurla-t-il. Des souvenirs affluèrent. Coralie m'avait raconté comment sa mère, une femme pieuse, avait élevé la famille dans la ferveur catholique. Mais la mort récente de celle-ci avait exacerbé la rigidité du père. « Tu vas me tuer, comme tu as tué ta mère avec tes caprices, accusa-t-il, les larmes aux yeux. Coralie vacilla, mais je la retins. Ce n'est pas vrai, papa. Maman m'aimait telle que je suis. La dispute s'enflamma, mêlant cris et pleurs. Il invoqua la Bible, la société espagnole traditionnelle, la peur du qu'en dira-t-on. Coralie défendit notre amour avec passion, racontant nos moments à Paris, notre connexion profonde. Sandrine me rend heureuse. N'est-ce pas ce que tu veux pour moi? Je restai silencieuse au début, observant ce duel familial. Puis, je pris la parole, mon espagnol hésitant mais sincère. Sonore, je respecte votre culture. Mais l'amour n'a pas de frontières. Il me toisa, surpris par mon intervention. Pour la première fois, une fissure apparut dans son armure. Vous ne comprenez pas, murmura-t-il. J'ai perdu ma femme. Je ne veux pas perdre ma fille. La soirée se prolongea en une conversation épuisante. Coralie révéla des détails sur son enfance, les messes dominicales, les fêtes religieuses, mais aussi les doutes qu'elle avait toujours eus. Son père écouta, parfois en silence, parfois en interrompant. À un moment, il sortit une photo de famille, où Coralie enfant souriait aux côtés de sa mère. « Elle aurait voulu te voir mariée, avec des enfants, dit-il d'une voix brisée. Mais Coralie secoua la tête. Maman voulait mon bonheur. Et Sandrine est mon bonheur. Les larmes coulèrent librement. Je vis l'homme se radoucir légèrement, mais la tension persistait. Il finit par nous demander de partir, promettant de réfléchir. Dehors, Coralie s'effondra dans mes bras. J'ai peur qu'il ne change jamais, sanglota-t-elle.
Les jours suivants furent un mélange de joie et d'angoisse. Nous explorâmes Séville pour nous changer les idées, visite des arènes de la Maestranza, balade dans les jardins de Maria Luisa. Notre amour se renforça dans l'adversité. Un après-midi, sous un arbre centenaire, Coralie me murmura « Merci d'être là. Sans toi, je n'aurais pas eu la force. » Nos lèvres se joignirent en un baiser doux, empreint de tendresse. Pourtant, la trahison initiale me hantait. Coralie avait menti pour me protéger, disait-elle, mais cela avait ébranlé ma confiance. Une nuit, dans notre hôtel, je lui avouai mes doutes. « Comment savoir si tu ne me cacheras plus rien ?» Elle me serra contre elle. « Je te le jure. Notre amour est plus fort que ça. » Nous fîmes l'amour avec une intensité nouvelle, comme pour sceller cette promesse. Puis vint l'appel inattendu. Le père de Coralie voulait nous revoir. Nous arrivâmes chez lui, nerveuses. À notre surprise, il avait préparé un dîner, paella, vin rouge, olives. « Asseyez-vous, dit-il d'un ton plus doux. » Au fil du repas, il parla de sa jeunesse, de son amour pour sa femme, de ses regrets. « J'ai été dur, admit-il. Mais voir ta détermination, Coralie. Ça me rappelle ta mère. Elle était comme toi, têtue et aimante. » Il n'accepta pas tout de suite, mais c'était un début. « Donnez-moi du temps, demanda-t-il. » Nous hochâmes la tête, soulagés. En partant, il serra ma main. « Prenez soin d'elle. » Ce geste simple valait tous les discours. De retour à l'hôtel, Coralie et moi célébrâmes cette petite victoire. « C'est grâce à toi, dit-elle. » Nous dansâmes dans la chambre, riant aux éclats. Mais au fond, je sentais que le chemin serait long. L'amour, comme la Semana Santa, était fait de souffrance et de résurrection. Bientôt, un nouveau choc nous frappa. Coralie reçut un message d'une ancienne amie d'enfance, révélant que son père avait contacté un prêtre pour « guérir » sa fille. La trahison paternelle nous sidéra. « Comment a-t-il pu » ragea Coralie. Nous confrontâmes l'homme le lendemain. Il avoua, honteux, « J'avais peur pour ton âme. » La dispute reprit, plus virulente. Coralie, blessée, déclara, « Si tu ne m'acceptes pas, tu me perds. » Il pleura, implorant le pardon. Ce fut un moment pivotal, où les masques tombèrent. Nous passâmes la nuit à discuter, explorant les peurs mutuelles. Lentement, une compréhension émergea. Le père admit ses préjugés, influencés par son éducation franquiste. Coralie parla de son coming out intérieur, de la liberté trouvée à Paris. Au lever du soleil, une trêve fut signée. « Je vais essayer », promit-il. Nous rentrâmes épuisés, mais unis. Notre relation, forgée dans le feu de ce conflit, en sortit plus solide. Les semaines suivantes à Séville furent un ballet d'émotions contrastées. Coralie et moi naviguions entre moments de pure félicité et ombres persistantes du passé. Son père, bien que promettant de changer, luttait contre ses démons intérieurs. Il nous invita à des sorties familiales, une visite à la plage de Cadix, où le vent atlantique emportait nos soucis, ou un pique-nique dans les collines environnantes. Lors d'une de ces escapades, il me confia, « Sandrine, je vois comment vous regardez ma fille. C'est de l'amour vrai. » Ces mots, prononcés en français approximatif, me touchèrent. Coralie rayonnait, sentant enfin une acceptation naissante. Nos nuits étaient empreintes d'une passion renouvelée, comme si chaque caresse effaçait une blessure. Pourtant, la trahison du prêtre pesait encore. Coralie décida de rencontrer l'ecclésiastique pour clarifier les choses. Je l'accompagnai, nerveuse. Le prêtre, un homme âgé aux yeux bienveillants, écouta notre histoire. À notre surprise, il se montra ouvert, « L'amour est un don de Dieu, quelle que soit sa forme. » Ces paroles apaisèrent Coralie, et elle rentra plus légère. Mais le destin nous réservait une nouvelle épreuve. Un soir, en rentrant d'une promenade, nous trouvâmes le père de Coralie effondré sur le sol, victime d'une crise cardiaque mineure. Panique totale. Nous appelâmes les urgences, et il fut hospitalisé. À l'hôpital, Coralie veilla à son chevet, rongée par la culpabilité. « C'est à cause de moi », murmura-t-elle. Je la consolai, « Non, c'est le stress de la vie. »
Nous sommes là pour lui. Pendant sa convalescence, nous passâmes du temps avec lui. Je cuisinais des plats français ratatouille, crêpes pour égayer ses journées. Il rit pour la première fois en nous voyant ensemble. Vous formez une belle équipe, admit-il. Ces moments intimes forgèrent un lien inattendu. Il nous raconta des anecdotes sur la jeunesse de Coralie, ses premiers pas dans les rues de Séville, ses rêves d'artiste. Coralie, de son côté, s'ouvrit plus sur ses peurs. J'ai menti parce que je craignais de te perdre, toi aussi, avoua-t-elle un soir, sous les étoiles. Je l'embrassai tendrement. Nous sommes plus fortes ensemble. Notre amour évolua, passant d'une romance passionnée à une connexion profonde, ancrée dans la réalité. Bientôt, le père sortit de l'hôpital, changé. Cette peur de la mort m'a fait réfléchir, dit-il. Il nous invita à une messe spéciale, non pour nous convertir, mais pour partager sa foi. Nous acceptâmes, par respect. Durant la cérémonie, je sentis une paix intérieure. À la sortie, il nous serra dans ses bras. Ma famille, c'est vous deux maintenant. Cette acceptation fut un tournant. Séville, avec ses fêtes et ses traditions, devint le décor de notre renaissance. Nous assistâmes à un spectacle de flamenco, où les danseuses exprimaient la douleur et la joie de l'amour. Coralie et moi dansâmes ensuite dans les rues, nos corps synchronisés. Mais tout n'était pas rose. Des amis de la famille murmuraient, jugeaient. Coralie affronta les ragots avec courage, me tenant la main publiquement. Je suis fière de nous, déclarait-elle. Sa force m'inspira. Un jour, elle me surprit avec une bague simple, gravée de nos initiales. Pas un mariage, mais une promesse éternelle, dit-elle. Sous un oranger en fleurs, nous échangeâmes des vœux improvisés. Je t'aime pour toujours, Sandrine. Les larmes coulèrent, mélange de joie et d'émotion. Pourtant, le passé ressurgit. Une lettre arriva, une cousine conservatrice accusait Coralie de trahir les valeurs familiales. Le père, furieux, la défendit. Ma fille est parfaite telle qu'elle est. Ce soutien cimenta notre unité. À mesure que notre séjour s'allongeait, je réfléchissais à notre avenir. Paris nous appelait, mais Séville nous avait transformés. Et si on prolongeait, proposa Coralie. Nous décidâmes de rester un mois de plus, aidant le père à rénover la maison. Ces travaux manuels devinrent métaphores de notre reconstruction. Peindre les murs, planter des fleurs, chaque geste effaçait les fissures. Nos rires remplissaient l'air, et le père participait, apprenant à nous connaître. Un soir, autour d'un feu de camp, il confia, « J'ai été aveugle. L'amour n'a pas de genre. » Ces mots, simples mais profonds, scellèrent la réconciliation. Coralie pleura de joie, et nous trinquâmes à l'avenir. Mais la vie est imprévisible. Une offre d'emploi pour Coralie à Madrid surgit, posant un dilemme. « Et nous ?» demandai-je. Elle sourit, « On ira ensemble. Paris peut attendre. » Notre amour, nomade, s'adaptait. Les derniers jours à Séville furent un crescendo d'émotions. Le père de Coralie, pleinement rétabli, organisa une fête en notre honneur. Amis et famille, ceux qui acceptaient se réunirent dans le jardin. Des guirlandes lumineuses, de la musique flamenca, des toasts à l'amour. À Sandrine et Coralie, leva-t-il son verre. Pour la première fois, il nous embrassa publiquement. Ce geste, dans une société encore traditionnaliste, valait une révolution. Coralie et moi dansâmes jusqu'au bout de la nuit, nos corps fusionnant au rythme des guitares. C'est un miracle, murmura-t-elle. Je hochai la tête, ému par ce chemin parcouru, de la trahison à l'acceptation, de la douleur à la joie. Pourtant, le départ approchait. Nous emballâmes nos affaires, le cœur serré. Le père nous accompagna à la gare, des larmes dans les yeux. Revenez vite, mes filles. Ce mot, fille, résonna comme une bénédiction. Dans le train vers Madrid, Coralie posa sa tête sur mon épaule. On a gagné, dit-elle. À Madrid, une nouvelle vie commença. Coralie intégra son poste d'enseignante en art, et je trouvai du travail comme freelance. Notre appartement, petit mais cosy, devint notre sanctuaire. Les week-ends, nous visitions Séville, renforçant les liens familiaux.
Le père évolua encore. Il rejoignit un groupe de soutien pour parents d'enfants LGBTQ, partageant son histoire. Vous m'avez ouvert les yeux, nous écrivit-il. Sa transformation inspira d'autres. Notre amour, quant à lui, fleurit en profondeur. Nous affrontâmes des défis quotidiens préjugés, distance de Paris mais unis. Un soir, sous la pluie madrilène, nous nous embrassâmes passionnément, rappelant notre premier baiser à Paris. Peu importe où, tant que c'est avec toi, déclarai-je. Des années plus tard, nous retournâmes à Séville pour le mariage d'une cousine. Le père, fier, nous présenta comme « ma fille et sa femme ». Bien que non officiel, ce titre symbolisait tout. Coralie et moi échangeâmes un regard complice, sachant le chemin parcouru. La vie continua, avec ses hauts et bas. Mais l'essence de notre histoire kitschik, émotive, romantique, humaine resta gravée. Nous avions transformé la trahison en triomphe, la peur en amour. Aujourd'hui, à 30 ans passés, nous vivons entre l'Espagne et la France, porteuses d'un message d'espoir. Pour tous ceux qui luttent, rappelez-vous, l'amour conquiert, pas sans peine, mais avec persévérance. Et ainsi, dans les rues ensoleillées de Séville, notre histoire se perpétue, témoignage vivant de la résilience humaine.